Evo ga moj Phantom 3 Professional, potpuno nov, ima 20 punjenja, to bi bio dron, znači nema nigdje nikakve grebotine, nikad nije pao. Tu je leća, tako da propeleri, kontroler, dodatna baterija, ništa, idemo ga upaliti. Gimbal je odradio svoje. To je kontroler. Ok. Ako ne vidite postavke. The home point has been updated. Please check it on the map. To je to. Evo. Ne znam ako se vidi, premjestit ćemo ga tu gdje nema sunca. To je moj sin. Šta je? Nećemo ga dati, ča? Moramo ga prodati. Mama nam je rekla da ga moramo prodati. Ok, evo tu je baterija, ne znam ako vidite. Znači imaš 20 dana da, znači 21 put smo ga punili. Sve je ok, nema SD kartice unutra. To je to. Idemo ga upaliti. The home point has been updated. Take off. Mislim ako treba, može se ga probati naravno. To je znači još slabo sam ga koristio, tako da no, to je to u principu. Ima ga gore, ga gledaš? Može ba?